pelajaran yang begini ini, apa so depe korelasi deng torang pe kehidupan sekarang begini? Ada so? Ada no. Untuk komputer ngana ja pake ja edit video dang. Apa dang itu? Iyo, iyo, betul, betul, betul. Pinjam spidol, eh. Ada kita mo belajar, mo menjelaskan for sabantar, mo ada mengajar IPA tentang gaya. Teacher, see the good inside me. Take my hand and guide me your way. Teacher, when you see me giving up, teach me how to stand up. Terus, apa ngana garis-garis itu dia? Ini tu pelajaran. Masa ngana nintau? Ini mo belajar sabantar. Tunggu, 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 tunggu. Kita mau tanya dulu. Tu ngana pelajaran tu dia ada hubungan ndak dengan torang pe kehidupan sehari-hari? Oh, pas ngana pe pertanyaan ini. Ini kita mo jelaskan pa ngana, eh. Ini maksudnya itu stres, eh. Stres. Ini itu gaya. Ini luas penampang, itu maksudnya ngana pe kemampuan. Ini kemampuan. Jadi, ngana jangan terlalu banyak gaya supaya ngana pe stres ini ndak besar. Ngana pe kemampuan harus lebih besar. Jangan cuma banyak gaya, kemampuan kacili. Itu jangan ngana pe hidup bagitu. Eh? Oh, ada dang. Ta kira ngana cuma ada spekul-spekul tu dia. Spekul, ngana pe logong.